Nunnak damnak a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah nan duhmi tampi thim ding a ummi lakah hika biakinn thiang chungah Bawipa thangṭhat ai thimmi Pathian a dawmi a fanu a fapa nan zapi te cungah Bawipa daihnak um ko seh ti zong kha chim ka duh. Tunai thawngthanhtu nih tlawmpal te information a ngah kha hnu deuh ah a van ngah caah Norway lei in a kan tlawngmi Pu Ngun Ceu Hnin le a chungkhar hika hin an dawtmi an ṭa a thlan zoh ah a rami an si. Zaangfah tein nihin ah nan kan pumhpi tiah thawng kan theih. Nan umnak tein rak kan dirpiak tau law kutbengnak in kan in don hna lai ti kha van chim ta ka duh. Nan i pumh khawh ahcun zaangfah tein Norway lei ah rak kan tlawngmi Pu Ngun Ceu Hnin le chungkhar kan i lawm tuk khika khin an si. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh, nan lam tluanter ko seh. Tuzing caan ah Cathiang kai thimmi hi rel ding ka duhmi tampi a um nain hika hin Korin kuatkhatnak dal 11 caang 20 le caang thumnak le caang 20 le caang linak khakha le caang 30 le caang khatnak Korin kuatkhat dal hra sorry khakha ka rak rel lai. Caang 20 le caang thumnak zeipaoh kan tuah khawh ko an ti. A si, an tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw zeipaoh hi an ṭha dih lo. Zeipaoh kan tuah khawh ko, asinain zeipaoh hi kan caah an ṭhahnem dih lo. Ahohmanh nih kanmah ca ṭha ding lawng kha kan zoh awk a si lo. Midang ca ṭha ding tu kha kan zoh awk deuh a si. Caang 30 le caang khatnak ah a si ko, sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u. Nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko u, a ti. Korin kuat khat dal thum Ka van rel duhmi a um ṭhan i caang 16nak ah Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan hnu nai June thla ni 24 ah Supreme Court nih ruahlo pin biachahnak an tuahmi thil ruangah atu lio American ah thil tampi a hleice in Khrihfami hna ralchan in dohtu tampi a hung chuakmi kong kha ahopaoh nih news a relmi le a zohmi nih cun nan theih lai tiah ka ruah. Hi kong hi a tuanbia a sau ngaimi si i 1971 lio ah tazacuainak a rak chuak i cu kong cu zei ruangah si ti kha cu kan chim ti lai lo, a rauh tuk lai caah. Cucu kum hnih hnu ah January ni 22 1973 ah Supreme Court nih zeitindah biachahnak a rak tuah tiah cun nu pakhat nih a pum chungah nau neih dingin thim khawhnak a nei. Cucaah cun nau neih a duhnak le nau neih a duh lo ahcun hrawhnak, hrawh khawhnak nawl pek an rak si i cu an biachahmi ahcun ngakchia a nu pawchung nau inn chung i um ti loin lengah chuah hmanh ah a nung kho cang dingmi zarh 20 le zarh li in zarh 20 le zarh riat a si tiang zongah khin thah khawh a si ti kha Supreme Court nih biachahnak an rak tuah. Phundang in kan chim a si ahcun cu nau neihnak le neihnak lo ahcun a nu nih nawlneihnak a nei. Zakhat ah zakhat a nu nawl a si. A nu nih a duh ahcun a thah khawh i a thahter khawh hna i a nu nih a duh ahcun a hrin khawh ti kha a si. Cucu kum 49 chung American ram ah hin zulh a hong si i cu an zulh tikah zeidah chuak tiah cun state kip ah Planned Parenthood timi sekhan a hong um i cozah fund in state nih tax kan pekmi fund chungin nau hrawhnak caah tampi rak on a si. Cu chungah Laimi tampi kan i tel ve ti hi theih a si. Hiti ka chim tikah chim ka duhmi cu a nu ngandam lonak ruangah maw siloah a fa maw a nu maw nunnak pakhat khat ca ṭih a nung ti ruang i tuahmi nau hrawh kha ka chim duhmi si lo. Thei ko buin hranhram in Nau hlat sii zong, nau pawi lonak sii zong a um ko nain hman duh lo i nau inn chungah chiahmi khaihriat zong a um ko, ban i chiahmi zong a um ko mi hmang duh lo riangmang in duh paoh i nun i a donghnak ah nau pawi tikah cu nau cu nunnak a nei lo ti duh paoh i thah kha American ram chungah tampi a hung chuak. A hlei in hi kong hi nu he ai pehtlaimi a si caah nu dirhmun in ka chim a herh ko tiah ka ruah ve caah tuzing ah hi tlangtar hi Pathian nih a kan pekmi pum a si ti hi thawngṭha chim ding in kai thimnak a si. Cuticun kum 49 chungah ngakchia zeitluk dah an thah hna tiah cun million in 63 renglo ngakchia kha thah an si. Keimah cu silei a cawngmi ka si lo caah ca an ṭialmi ka relnak sawsawh a si caah nau an thah hna tikah hin phun hnih a um an thimter hna. Sitlang din ding an pek hna i sitlang in thah a um i sitlang si loin nau dawpnak in an dawp hna i nau inn chung i naute a nung komi kha thah kha a hung si. Phun hnih in thah an rak si. I caan a hong kal deuh i Mississippi State nih khan zarh 20 le zarh 8 tiang hna nau ai sem cangmi nau inn chung i nau a sem cangmi cu a nung cang. A pum zong ai fiang cang. Minung kel dirhmun a si cang caah hi cu a luan tuk an ti i an state nih Supreme Court i federal nih a neihmi phung kha phundang in an let i zarh 15 hlan lawngah nau hi phiat khawh siseh tiah Mississippi State nih upadi an rak ser, law an rak ser. Cu tikah cu Mississippi State chungah nau phiatnak kong he pehtlai in minung tampi nih an rak fuh i phaisa tampi a rak luhnak sekhan Jackson Women's Health Organization timi nih hin an lung a rak tling lo. An lung a rak tlin lo tikah zei ruangah dah Bahu suya kan ti lai cu federal cozah pi nih nau phiat khawh si ti a onh komi hi federal cozah lonh in zei ruangah dah state cozah nih hi bantukin law a ser ti an ti cucu Supreme Court ah an kaipi. An kaipi ṭhan tikah Supreme Court nih ceih dingin a lung a tling i June thla ni 24 ah 1973 i nauphiatnak upade Tayawui nih Supreme Court nih tuah khawh siseh a rak timi cu nihin in a dih cang tiah an ti i nauphiat le phiatnak lo ah state government cio nih pine government cio nih ṭuanvo a lak lai tiah an ti i cu thawk in cun Florida, Indiana, Nebraska te hna cu tampi an von rengh colh ti kha theih a si. Cu Supreme Court i biachahnak an tuah tikah Reverend Franklin Graham te hna nih cun hi bantuk thil hi kan chan chungah a um lai tiah kan ruah lomi si. Bawipa nih US ram hi amah lei ah mer a duh ṭhan caah a si tiah an i lunghmuihnak an ṭial. Hlanlio i President hlun Donald Trump hna nih cun hi biachahnak hi Bawipa ai telmi biachahnak a si. Bawipa nih a hruaimi biachahnak a si tiah a ti. Cu lio ah cun kan President Joe Biden nih cun ngaihchiatnak ni taktak a si American mipi caah tiah statement a rak chim ve. Aho kha an hmaan i aho kha an palh ti ka chim duhmi si loin minung nunnak nunnak kan hmuh ning ai dan ning cio kha chim ka duhmi si. Cule cangka in zeidah chuak tiah cun Orthodox Christian timi pawl kha Traditional Christian ti kawhmi Pathian a ṭihzah i Bawipa hmai a kawl tiah an ruahmi hna nunnak hum hi Bawipa nih a duhmi si Bible ca cawnpiaknak si tiah ai tlaihmi tiah an ruahmi Khrihfabu tampi kha attack an tuah colh hna. An kal i an biakinn thlalang an khuai piak hna. Roman Catholic Church cheukhat hna cu Mary zuktuh an tuahmi hna kha an khuai dih. Cheukhat cu an biakinn an kal i thisen in ca ṭhalo an ṭial. Nan i theih ve te lai ti bantuk. Cu lawng si loin Supreme Court i ai telmi judge pahnih hna cu thah dingin an inn ah an va fuh hna i cucu palik nih a chingmi in an theih manh caah an nunnak a him. I Catholic News Agency nih a chuahmi July ni 14 tiang ahcun an ṭial ning ahcun New York, Maryland, Colorado, Oregon, Texas, Virginia State pawl ah hin Khrihfabu 40 ah cu bantuk chiatnak, warning peknak, tlirhnak, dohnak cu an tong tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Dr. Michael J. Kruger timi pa Charlotte i North Carolina i Reformed Theological Seminary ah president a ṭuanmi le New Testament scholar a simi pa nih ca pakhat a ṭialmi cucu le Elisa Chalder an timi nu gospel singer lakah radio gospel singer lakah the best top 10 ah ai telmi nu Dove Award zong an rak pek balmi nu nih thil an ṭialmi hi tuchun caan ah chim awk a tlak ko tiah ka ruat. Hi vialte minung pum zei rel lonak, nunnak zei rel lonak vialte ai semnak hi an ti. Progressive Christianity timi cawlcanghnak in hi zumhnak hi a rami a si tiah an langhter. Cu progressive Christianity a tlangpi an zumhmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih hi Pathian fa ah le Pathian ah annih nih cun an zum lo. Cawnpiaktu saya tampi lak i pakhat ah an ruah. Cucaah cun hi hna pawl hi Khrihfa cu an si ve nain Khrih i Pathian sinak kha an ṭhup i hruaitu pakhat menmen ah an chia an ti. Khrih i cawnpiaknak cu a ṭha, moral teacher a si tiah an zumh nain nuncan ziaza cawnpiaktu ṭha a si tiah an zumh nain Khrih amah hrimhrim hi a ka tlanhtu le a ka khamhtu a si ti hi an zum lo. A pahnihnak ah nuncan ziaza kong kha biapi ah an ruah i minung pakhat nih a hmailei caah amah tein ṭuanvo a nei tiah an zumh. Khrihfa kan zumhnak he ai pialkan ning kha tlawmpal te ruat u si tiah hihi ca an ṭialmi ka rak chuahpinak a si. Minung nih chim duhmi cu Khrih khamhnak, Khrih i a tlanhnak hi kan herh lo ti kha si ko. Kanmah kan i zuam ahcun miṭha kan si kho i kanmah kan i zuam ahcun mitlamtling ah kan chuak kho nain kanmah kan i zuam lo ahcun zeihmanh kan si lo timi zumhnak khi a si. Cun annih nih cun minung hi misual kan si i Bawipa nih a khamhnak vancung khua i khamhnak ca i luhnak dingah khamh a haumi kan si ti kha annih nih cun an zum lo. Khrih thisen cu Khrihfa mi hna nih biapi ah kan ruat nain annih nih cun Khrih i a cawnpiaknak cu an uar ngai nain Zei ruangah dah a thih i zei ruangah dah Khrih hi a thawh ṭhan ti kha annih nih cun biapi ah an ruat lo. Khamhnak kong an i cawnpiak ning ah khamhnak kong ah hin lam tampi a um tiah an zumh i cu lam tampi lak ah cun Jesuh Khrih thawngin timi hi lam pakhat a si tiah an i cawnpiak. Lamdang zongin vancung kai khawh a si. Khrih thawng zongin vancung kai khawh a si. Cucu nangmah nih nai thim ding a si ti kha an i cawnpiakmi a si. Sinain Baibal thiang chungah a kan cawnpiakmi cu Khrih thawng lawnglawng in kannih cu khamhnak innka chungah a lutmi kan sinak kha Baibal ah fiang tein a kan cawnpiak. Cun a poi ngai hoimi cu an i cawnpiakmi ah Baibal hi a palh kho tiah an ruah i Baibal nih kan zumhnak karhlannak ah Baibal ca hi kan zumhnak le nifatin kan nunnak kar kan hlannak ca a ṭha bikmi cawnpiaknak cauk a si lo ti kha annih nih cun an um. Not the best, but one of the best ti kha si. A ṭhami tampi lakah pakhat in an cohlan. A ṭha bikmi tiah an cohlang lo. Cun Baibal i a kan cawnpiakmi he i kalh in annih cu same sex marriage te hna zong abortion te hna zong kha tha a pe i a cohlangmi an si. Cun a poi ngai hoimi Laimi nih kan i cawn rua Laimi Khrihfa nih hi zumhnak chungah hin kan i theih lo ka ring kan pil rua tiah hi an ca ka rel tiah a ka ruahter ngaimi cu biakinn ah chuah le hmunkhat te ah Bawipa biakṭi le pumh khawmh kha zei ah an rel lo. Anmah le sining in sarem ning in Pathian biak kha annih nih cun an uar deuhmi a si hi hna pawl nih. Cu nih cun zeidah a va zorter tiah cun thlarau thazaang lakṭinak, pumhnak i kan chuah tikah midang caah thazaang petu kan sinak, Bawipa nih a kan pekmi chungin kan cheuhra cheukhat zong biakinn chungah chuahpi a herhnak te hna hi annih nih biapi ah an ruat lo. An nun cu anmah thawngin a si i vanram a kai ding an si zongah anmah thawngin a kai ding an si kha khatilei khan cawnpiaknak hi nihin ah kan ram kan umnak US ram ah a kal cuahmah mi a si. Hi cawnpiaknak pawl biatak te a lar hi 1990 kum in an hnulei ah a larmi a si. Annih i biapi deuh i an chiahmi cu social gospel, mi harsa va bawmh le mi harsa ca i va pekchanh le mi harsa va chanhchuah kha Jesuh Khrih nih a ṭuan, biapi bik ah a ṭuan tiah an ti ko nain Jesuh Khrih nih mi harsa, mi tlamtling lomi kha tlamtlingmi sinak ah a cawi tik hna ah Amah cu khamhtu a si zia kha direct zongin indirect zongin a chimh ta zungzal hna ti kha annih nih an thlau. Mi va bawmh le mi ca i nun va sian le mi ca i va pekchanh cu an duh nain cu an pekchanhmi hna cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha va chimh ve i Jesuh Khrih a khamhnak chung i luhpi kha annih nih biapi ah an ruat lo. Cun Baibal ca an hrilhfiah tikah an ti. Baibal nih nihin kan nunnak ah zeidah a kan cawnpiak timi nakin nihin ah zeidah a cang i nihin a cangmi hi Baibal ah zeitindah tahchunhnak ah van chim ko si law abortion kha an dirpi caah nau phiat le nau thah kha an dirpi caah Baibal nih zeitindah nau kongah nunnak kongah a chim timi nakin Baibal zongah hin nau thahnak lam a um khawhnak tu kha Baibal kha an hman a ti. Baibal i a sining in hmang loin anmah chim duhmi agenda dirkamhtu dingah Baibal hi chirhchan an hman ti si. Cu cawnpiaknak pawl cu Kan pawngkam ah progressive Christianity timi pawl cu atu hi tampi um a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin Emperor Nero thawk in Domitian te hna nih Khrihfabu an rak hrem i harnak an rak pek deuh deuh an rak thah deuh deuh hna tikah Khrihfa biaknak zeitik hmanh ah a rawk lo. Building cu an hrawh khawh nain an zumhnak zeitik hmanh ah an rak that kho lo. Cucaah cun Khrihfabu tuanbia hin hremnak timi hi phun hnih in an ṭhen i cucu outside persecution le inside persecution tiah an ti. Outside persecution cu ram uktu hna nih order chuah in an biakinn va khang u, va hrem hna u, an hruaitu va that hna u, an Bible ca va hrawk dih u timi pawl khan si. A lenglei hremnak a tam deuhdeuh paoh ah Khrihfa mi an zumhnak ah an ralṭha deuhdeuh i an ṭhawng deuhdeuh. Sinain Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah a hlei in second century hrawnghrang ah hin inside persecution an rak tong ve. Khrihfabu chung te ah hremnak a rak um ve. Cucu zei bantuk dah a si tiah cun an pum fahnak an i pe lo sihmanhsehlaw cawnpiaknak hman lo tampi a rak chuak. Gnostic te hna, Montanism te hna, Arianism te hna cawnpiaknak a rak chuak i cu cawnpiaknak nih cun a hlei in tunai Bible cathiang kan rak relmi Korin chungah khan cu lio second century hrawnghrang ah an cawnpiaknak he ai lomi hi Korin cakuat rak ṭial ah hin a rak um ve. I commentator pawl nih an ṭial ning ahcun Korin ah hin Greek zumh ning le sining tampi influence a rak tuahnak khua a si caah an ti. Hi Korin Khrihfabu ah hin a rak um vemi cu Korin khua kokek ah hin a rak um vemi cu kan pum cu biapi a si lo i kan pum chung a ummi thlarau lawng hi biapi a si ti kha biapi tein an rak buai. Cucaah cun pum nih cun a duhmi tuah kha zei ah an rak rel lo i bawlnak sa va ei ding te hna zong cucun dalruknak Korin kuat kha dalruknak nan rel ahcun hlawhhlang nu he umṭinak te hna zong kha zei ah an rak rel lo. Paul nih Korin cakuat a rak kuat caan lio hna hin kei cu Korin khua in ka ra a rami nu ka si tiah mah le mah i meihsat cu zei he dah ai lawn tiah cun kei cu aa zuarmi nu ka si ti he ai lo ti tluk in khuathur hnawm a rak si. Dawtmi nulepa u le nau hna, outside persecution a si lio ah emperor pawl nih Khrihfa an hrem lio hna, Khrihfa biaknak an that kho lo, a thi lo. Sihmanhsehlaw duhsah duhsah in cawnpiaknak hmaan lo nih bu chungah a luh hnawh hna i a ciah hna tikah Khrihfa mi an nunning a rawk i Khrihfa zumhnak zong a hrawk khotu cu cawnpiaknak hmaan lo kha a si. California ah thingkung thongriat hrawng a thattu Caan saupi a nung cangmi thingkung thongriat hrawng a thattu kha an zoh tikah ṭek nih voi zaleng a tlak hna nain an rak thi lo. Thlichia nih voi tam tuk a hranh hna nain an thi lo. Sihmanhsehlaw an thihnak cu a chungah hmuh khawh lomi rungrul nih cu thingkung cu an rak ei hna tikah an rak i ralrin manh lo tikah California thingkung tampi kum zaleng kum zaleng a nung cangmi thingkung tampi an rak thi. Nihin zumtu nang le kei kan ca zongah hin a poi deuh rua lo ti kan ruahmi tete hi kan caah kan chung a kan kheuhtu le kan chung a kan eitu rungrul an si dakaw. Voikhat te sa kang din cu a poi rua lo ti kan ruahmi te hi kan nunnak a hrawktu, kan thin a cartertu chungkhar tampi zu ruangah a rawkmi kan um cang si lo maw? Chungkhar tampi kan fale nih drug an tongh ruangah a rawkmi le mitthli tlami le a ṭapmi kan um cang si lo maw? Zei ruangah dah security biakinn kan i pumh lio ah chiah kan herh cang? Kanmah le kanmah pei kan i ṭih cang cu. Kan nunnak hi a chunglei in rungrul nih cawnpiaknak hmaan lo le Ningcang lo nun nih ka pum a si, this is America kan ti. Kan tuah khawh ko, na tuah khawh, zeipaoh na tuah khawh. Sihmanhsehlaw na pum hi nangmah ta a si lo ti kha nai theih a hau. Kan pum hi kanmah ta a si lo, Bawipa nih a kan pekmi kan pum a si. Genesis dal khat cang 20 cang hnih ahcun Pathian nih minung cu amah mui in a ser a ti. Genesis dal hnih cang sarihnak ahcun nunnak thaw kha Bawipa nih a chuah hnawh i mipa cu a nungmi ah a hung cang a ti. Bawipa pekmi nunnak in dakaw nang le kei thaw kan dawp cu. Bawipa pekmi pum in dakaw nang le kei kan cawlcangh cu. Korin kuat khat dal ruk cang 19 ahcun nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si tiah a kan chimh. Psalm number 139 cang 16 ahcun ka chuah hlan in ka nu pa chung in nau inn chung ka um lio in a rak ka hmuh diam cang tiah a ti. Bawipa nih ka nu pa chung nau in chim duhmi cu nu pa chung nau inn chung i nau ai sem ka hin nunnak a nei cang ti hi Bible ca nih a dirpimi le a kan fiantermi a si. Exodus dal 20 cang 14 ah na va a si lomi sinah midang sinah do not commit adultery, nupa sualnak va tuah hlah tiah a kan cawnpiak. Exodus dal 20 cang 33 ah lai va nawng hlah a ti. Israel miphun hna hi Pathian nih a thlauhmi ei ding tampi lakah zeidah a thlauh ve hna tiah cun thisen ei hi a thlauh hna. Thi va ei hlah u a ti. Zei ruangah nunnak a umnak cu thi a si a ti. Cucaah cun Pathian nih hin thisen ei tiangin a rak thlauhmi a si. Nauthah a dohmi phuaih pawl nih group pawl nih video pakhat te an sermi a um i cu video te ahcun kei cu sii lei a cawngmi ka si lo caah nau hi thla zeizat ah zeitluk in dah a ṭhan ti ka thei lo. Sihmanhsehlaw cu video te ahcun naute a van i sem i nau inn chung te ka nu atu hi thlakhat ka si cang. A fate nih khan ka lungte a tur ve. Thilhum sawsawh ka si lo ka nu, lungtur a neimi naute ka si, baby ka si a ti. Thla hnih a hong tlin tikah ka nu ka ke te zong a cawl kho cang. Ka pum zong an hong sau deuh cang. Ka ṭhang ciahmah. Nangmah pum chung te nau inn chung te lum tein na ka chiah ca ka nu ka lawm tuk tiah a fate nih a chim. Ka nu kan dawt tuk a ti. Thla thum a hong tlin tikah ka nu na aw ka theih khawh. Na fate hi na pum chung i ummi te hi nu te ka si ka nu. Na lungtur ka theihmi te nih hin a ka lawmhter tuk. Kai nuam tuk ka nu na lungtur te ka theih ve tikah kan dawt tuk tiah a nu te cu a ti. Thlali a hung si tikah ka nu atu cu ka sam te le ka tin tete an corh ve cang. Ka ke te zong an hong um ve cang. Ka kut tete zong an hong um ve cang. Ka hngawng zong ka cawl khawh pah cang i nau inn chung te na pa chung te ka um lio ah ka tuah tawnmi cu ka ke tein kan chuih tawn tiah naute nih cun a ti. Sinain thlanga a hung tlin tikah ka nu sibawi sinah na ka kalpi ka thei. Sibawi he nan i ceihmi cu abortion timi a si. Abortion timi cu ka nu zeidah a si rak ka chim ve theih ka duh ka thei lo a ti. Sibawi nih an chimhmi ah khan na fa hi na pawchung i ummi naute hi sel tlang te lawng a si tiah an timi kha ka nu a hmaan lo ee. Ka nung dakaw, ka thaw ka dawp dakaw, ka lung a tur dakaw tiah a fate nih cun a ti. Ka nu thlaruk ka hung tling cang. Ruah lo pin sizung ah na ka kalpi. Sikhan ah na ka kalpi ka umnak inn te kha ṭhim in an von sawh i ka taksa le ka kut le ka ke vialte kha An von ka ceh dih ka nu ka celh lo a fak tuk. Rak ka bawm tiah a ṭap. Ka nu zei ruangah dah keimah vawlei cung i ka chuah ding hi na duh lo a ti. Tlawmpal ah cun ka nu atu cu Bawipa nih a ka pom. Bawipa Jesuh nih a ṭang chungah a ka pom. Ka hmur nih hin ka nu in hnam te ning ka ti nain atu ahcun ka hmur a car dih cang kan hnam kho ti lo. Ka kut te hi na kut i tlaih ning law lan shoh ṭi si ti ka duh tuk nain ka nu ka kut a um ti lo tu cu. Ka ke in keimah tein dir ning ti ka duh nain atu cu ke ka nei ti lo. Ka nu Bawipa he kan i tong a ti. Bawipa he kan i tong cang i a sinah ka um cang a ka dawt tuk i atu cu a ṭang ka te a ka cawi a ti. Bawipa sinah ngaihthiam rak hal te mu tiah. Cu video chung i a ummi Dawtmi nulepa u le nau hna, nau lak dingah kan i ready rih lo a si ahcun vawlei fimthiamnak tampi in i kham khawh a si. Sihmanhsehlaw na chung i a um cangmi nau duh paoh i thah dingah hin Bawipa nih lainawng si dingah an siang lo dakaw. Na pum hi nangmah ta a si lo, a neitu Bawipa a um. Pa le hna zong, va le zong, tlangval hna zong ṭuanvo na lak khawh lo dingmi kha na duh paoh in mi fanu an dawt tuk ciomi cungah thil na tuah lo ding a biapi. Bawipa nih a kan ngiat peng, Bawipa nih a kan umpi peng. Nangmah le keimah zong hi kan nu le nih khan rak kan that ve hna selaw nihin ni ah hin vulei zeidah a si ti hi kan phan kho lai lo takaw. Ngakchia tam tuk 63 million leng hi vulei phan manh lo tein ka nu aw kan dawt tuk e a fa ke rak rak ka bawm law an ti an au cu amah buin thahmi ngakchia an si. Japan le Korea cun Korea ka ti tikah North Korea kha ka chim duhmi si loin South Korea kha ka chim duhmi si. Kum an rel tikah nan chuah ni in kum rel a si lo Japan ram le South Korea cun. Nupa chung i pawi na si ni in khan dawkaw kum an rel cu. Atu kan nih rel ning in cun kan chuah ri in kum kan rel i annih nih cun kum 18 atu i na simi kha kum 19 tiah an in ti lai Japan le Korea na kal ahcun. Zei ruangah nunnak hi nupa chung i ai sem ka in ai thok ti an i fian tuk caah si dawtmi hna. Vulei cungah Bawipa nih Pathian nih voikhat te lawng nun a kan sanh ciomi kan si. Kan pum hrimhrim hi Bawipa nih a thiang thlarau biakinn a kan timi a si. A tuah ciami kan um sual ahcun Bawipa sinah ngaihthiam hal hna usih. Nungak hna, nutung hna, vale hna, tlangval hna, nangmah kut in maw nunnak thihter lai ci? Bawipa nih pekmi nunnak lawnglawng hi vawlei cungah a nung khomi an si. Nunnak le pum cu na ta a si lo, Bawipa ta a si. Kan zapi te cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.